Hey guys, good morning. We just woke up and we're heading to our home. अनि जो चाहिँ हामी हाम्रो मम्मीकोमा नै सुतेको थियो, आइक्यानी गएको थियो. It was a fun day out. Please check out my yesterday's video. It is so much fun. We had a lot of fun in IKEA and got some good bargains as well. So definitely check out that video. अहिले चाहिँ हामी घर जान लाग्यो अनि बाटोमा McDonalds पनि खान लाग्यो छ. So yeah, I will show you what I'm eating today. म चाहिँ normally same menu नै खान्छु breakfast मा चाहिँ. So I will show you what I'm eating. Yes, thank you. Look at that guys, looks so yummy. Double sausage muffin खाएको मैले चाहिँ अनि hash brown पनि मेरो बुढाले पनि त्यही खादैछ. मैले चाहिँ extra hash brown मगाएको छु. So really excited to eat that. Orange juice पनि मगाएको छु. It's here. Let me show you. यो मेरो orange juice चाहिँ. So yum. So guys, we just arrived home and it feels so good to be at home. So yes guys, हिजो चाहिँ म नेपाली सुपरमार्केटमा गएको थिएँ अनि मैले एकदमै राम्रो good dealsहरु पाएको छु. Let me show you what I got from the supermarket. So हिजो चाहिँ मैले यिनीहरु किनेर ल्याएको छु नेपाली सुपरमार्केटबाट. As you guys can see, मैले चाहिँ यो ल्याएको छु hot chicken flavor ramen ×2. Stay tuned for the challenge guys. यो चाहिँ एकदमै पिरो छ. मैले एकचोटी चाहिँ ट्राई गरेको छु नेपालमा हुँदाखेरि. खाएको चाहिँ थियो तर एकदमै पिरो थियो. You guys should have seen my reaction at that time. यो चाहिँ एकदमै पिरो छ तर I will still do the challenge because it was super spicy and I wanted to eat this again. तर यो चाहिँ एकदमै स्पाइसी छ. नर्मल स्पाइसी रामेन भन्दा चाहिँ यो चाहिँ ×3 नै पिरो छ. लेख्न चाहिँ 2 लेखेछ तर मलाई चाहिँ 3 जतिकै पिरो भएको थियो. त्यो चाहिँ त्यो हो. अनि हामीले चाउचाउ पनि लिएर आएको छु मैले. वाइवाई चाउचाउ. यो चाहिँ भेज वाइवाई चाउचाउ हो. I got 2 of these and यो चाहिँ क्विक पिज्जा फ्लेभर वाइवाई चाउचाउ हो. फोन बज्दैछ मेरो. ममता दिदीको फोन आइरहेछ. Let me answer the call. म कहाँ थिएँ गाइज. मैले चाहिँ दिदीलाई एकछिनमा फोन गर्छु भनेको छु. I don't know म कहाँ थिएँ. I think म यहाँ थिएँ. त्यो चाहिँ चिकन फ्लेभरको वाइवाई चाउचाउ हो. अनि मैले लेज पनि लिएको छु. वाउ, हिटरको अगाडि राखेको. लुक एट दिस गाइज. के भइगयो मेरो चिप्स. ठ्याक्कै हिटर लाएर राखेको थिएँ कस्तो पग्ली गएछ. Look at this guys. Anyways, लेज चिप्स लिएको छु मैले चाहिँ 2टा. यो चाहिँ इन्डियाज म्याजिक मसाला हो. मेरो अनि मेरो बुढाको चाहिँ दुईटैको फेभरेट हो. त्यही भएर त्यो ल्याएको छु. अनि यो सोयाबिन भट्ट पनि लिएर आएको छु मैले. हाजमोला पनि ल्याएको छु. एज यु गाइज क्यान सी यो चाहिँ एकदमै मिठो लाग्छ मलाई. मेरो बुढाको चाहिँ फेभरेट इमली फ्लेभरको के हो फ्लेभरको तर त्यो थिएन. त्यही भएर मैले यो लिएर आएको. तर यो नि एकदमै मिठो छ. पुदिना फ्लेभरको हो. सो द्याट्स अबाउट इट गाइज. आई विल क्याच यु गाइज इन अ बिट. पहिला म यो मिलाउँछु अनि अन्त दिदीलाई फोन गर्छु. See you in a bit. मेरो चाहिँ मम्मीले हिजो टन्नै रोटी हाल्नु भएको थियो. So she gave us lots of roti. My husband's favorite is सेलरोटी. मलाई पनि सेलरोटी मन पर्छ. त्यही भएर आमाले चाहिँ निकै धेरै सेलरोटी हाल्दैछ. 10 वटा जस्तो त छ. As you guys can see. यसलाई चाहिँ मैले के गर्छु भने खाना सकेको खान्छु अनि डिप फ्रिज गरेर राख्दिन्छु. यसलाई चाहिँ डिप फ्रिज गरेर राख्यो अनि माइक्रोवेभ गर्यो भने चाहिँ जस्ताको त्यस्तै हुन्छ गाइस. So definitely give it a try हैन. सेलरोटी धेरै छ भने तपाईहरुसँग नफाल्नुस्. जस्ट माइक्रोवेभ गरेर खानुस् डिप फ्रिजमा राखेर. It works and I really like it. माइक्रोवेभ गरेर खाएको नि एकदमै मिठो हुन्छ. जति राखे नि हुन्छ किनभने डिप फ्रिजमा चाहिँ यो रोटीहरु चाहिँ बिग्रिदैन. So definitely try that and let me know if you like my hack or not. मेरो ह्याक के भन्ने जस्तो सबै नेपालीहरुले नै युज गर्छ यो ह्याक चाहिँ to be honest. त्यो तपाईहरुलाई थाहा थिएन भने चाहिँ it's a very useful hack and I love it. I did my makeup. As you guys can see, I'm wearing simple makeup today. I was like I don't want to do any makeup today but I looked horrible today, so I was like, girl, you better do your makeup. So I did my makeup and I didn't went ham. It's just simple makeup with winged liner and pink lips. So yeah, I love it guys and I feel a little bit better now because today I was looking like a zombie to be honest. So yeah, that's my makeup for today. So guys, it's lunchtime and for lunch I'm eating some yummy delicious food. Let me show you what I'm eating today. So for our lunch we are having this is my salad. I'm eating carrots and then what is this?
cucumber, tomatoes, peppers, and some raw garlic as well. And this is what I'm eating as my main lunch. Some curry, chura, and some sil roti as well, cooked by my mom. My husband is not very hungry at the moment, so he said he will eat his lunch in a bit. But yeah, that's what I'm eating today, and it looks so delicious and somewhat healthy. As you guys can see, salad is healthy obviously, but yeah, yummy. So I just finished my lunch, guys, and it was so delicious. Couldn't finish these peppers. I think I had too much salad. I will eat this later tonight. You guys know I don't like to waste any food, and I'm also watching a vlog. Yay guys, I got some package. Let's go ahead and see what I got. I forgot what I got, so let's go ahead and check it out. यो चाहिँ हङकङबाट आएको छ. So यो चाहिँ बेली रिङ हो guys. मैले अस्ति नै eBayबाट मगाएको थिए, तर यो मैले सोचेको भन्दा कत्रो ठुलो रहेछ. By the way, what is this? This is chura, guys. I just ate my lunch. It's all over the floor. I will just keep it there for now. यो खोलेर हेरौँ है त. Oh my god, कति गाह्रो हो यो खोल्न. कसरी खोल्ने यसलाई? Oh, यताबाट खोल्नु पर्छ. So यो चाहिँ मैले सोचेको भन्दा अति नै ठुलो रहेछ guys. Look at this. I really like the lock pad. It has lots of diamonds. It is in white color. Lock छ अनि key पनि छ. I don't know. लाउँदाखेरि चाहिँ राम्रो देख्न सक्छ. It is all right guys. राम्रै छ. I like it. White color मा छ. यहाँ बिचमा पनि diamond छ, as you guys can see. Yeah, अहिले हेर्दा चाहिँ मलाई राम्रै लाग्न थाल्यो यो चाहिँ. यसको डिटेलिङहरु चाहिँ एकदमै राम्रो छ, त्यही भएर मन परेको होला. Yes, it's cute, you know. So मैले हिटर मार्दिए guys. It was making too much noise. यो TV लाई नि म्युट गर्दिम एकछिनको लागि. I'm loving it now. So that's that. यो चाहिँ मलाई थाहा छ, मैले अस्ति नै मगाएको हो यो चाहिँ. यो चाहिँ के हो भने, so यो चाहिँ मेरो eyebrow pencil हो, which is my favorite from Etude House. This is drawing eyebrow shade number, if I can see this, shade number 5. मैले चाहिँ Etude House को भनेर मगाएको थिए, तर यहाँ चाहिँ Etude यहाँ लेखेको रहेछ, sorry. Actually it is from Etude House. eBay बाट मगाएको थिए, त्यही भएर मलाई डाउट लागिरहेको थियो, तर it is actually Etude House. जस्ट 1 पाउन्ड मात्रै पर्यो. I was running low. मेरो eyebrow pencil चाहिँ almost सिद्धिसकेको थियो. Thankfully मेरो siblingsहरुले चाहिँ मलाई सिंगापुरबाट ल्याइदिएको थियो, तर यो आउनको लागि चाहिँ एकदमै टाइम लाग्यो. Almost 3 weeks लाग्यो होला I believe. तर it looks good, you know. I don't know भित्र कस्तो छ. एकदम राम्रोसँग प्याक गरेको छ. So I'm happy about it. हेरौँ कस्तो हुन्छ. यदि केही राम्रो नराम्रो छ भने चाहिँ I will update you guys. यो वाला चाहिँ डब्बामा आएको छ. I don't know what is this. So हेरौँ है त. Oh, I know what is this. I'm really excited about this guys. You guys know मलाई आजकल चाहिँ एकदमै म्याट लिपस्टिकहरु मन पर्छ, त्यही भएर मैले चाहिँ यो मगाएको थिए Amazonबाट. यो पनि बाहिरबाट आएको हो. अनि यतिलाई चाहिँ कति पर्यो? 1 pound 60 फी त्यस्तै पर्यो. अनि कलर्सहरु पनि एकदम राम्रो राम्रो देखेथे मैले. So I got this. Look at this. मैले चाहिँ रेड कलरमा मगाएको छु, ब्राइट पिंक कलरमा मगाएको छु, अनि न्यूड पिंक कलरमा मगाएको छु. So यसको स्वाचहरु चेक गरौँ है त कस्तो छ. Just review त ठिक-ठिकै थियो. It is so nice guys. It's so buttery as well. Wow, look at that color guys. So pretty. अब यो वाला ट्राई गरौँ है. यो चाहिँ ब्राइट रेड कलर हो. Wow, it's so nice guys. So nice and buttery. So far I'm loving it. अब लगाएर लिप्समा लगाएर हेरेपछि एक्चुअल रिभ्यू दिन सक्छु म चाहिँ, तर यो कलरहरु देखेर चाहिँ I'm really impressed. Look at this guys. यो चाहिँ ब्राइट पिंक कलर हो, यो चाहिँ रेड कलर हो, यो चाहिँ लाइट पिंक कलर हो, and I'm really impressed guys. It was so buttery. Love it. I will give you a full review when I apply it tomorrow. So yes guys, that's my mini haul and I'm loving it so far. Thumbs up. So guys, मैले यो बेली रिङ को चाहिँ की निकाल्दिए, खज यो चाहिँ की बिना नै कस्तो क्यूट देखिरहेको छ. की चाहिँ अलि ठुलो थियो, यसको साइजसँग कति नि म्याच गरिरहेको थिएन. So I removed it and I love it guys. It is so nicely made. त्यो की मात्रै हल्का ठुलो थियो, त्यही भएर मलाई कस्तो कस्तो लागिरहेको थियो. अनि एकछिन पछि चाहिँ मलाई एक्चुअली
एक्चुअली मन पनि परेको थियो तर लाउँदाखेरि चाहिँ ठिकै देख्ला जस्तो लाग्यो त्यही भएर चाहिँ यो कीप्याडसँग मात्रै म लाउने वाला छु लुक एट दिस यसको डायमन्ड्सहरु एकदम प्रिटी छ इट इज सो नाइसली मेड 1 पाउन्डको एउटा बेली रिङ इज अ बार्गेन लभ इट यो चाहिँ त्यो बेली रिङको की हो यो पनि यसरी सेपरेटली झुन्डाएर लायो भने चाहिँ राम्रो देख्छ So I'm not gonna throw this. I will keep it and use it next time. By the way, यो मेरो अस्ति किनेको बेली रिङ कति प्रिटी छ as you guys can see. तर हल्का heavy छ यो पत्थरले गर्दा होला. But I still love it. The color is so pretty. Love it. यो चाहिँ यही UK मा किने भने चाहिँ guys I don't know कति पर्छ एकदमै महँगो पर्छ होला 5 pound 6 pound त पर्छ at least. So I'm so glad that I got these from eBay. यो matte lipstick हरु चाहिँ सुकिसकेको छ almost. यो red वाला चाहिँ हल्का सुकेको छैन and look at this guys it is so pretty I will leave the link for these in the description bar below for you guys definitely go ahead and get it किनभने Kylie Jenner को lipsticks हरु यति महँगो पर्छ guys मलाई चाहिँ एकदमै waste of money गरे जस्तो लाग्छ Kylie Jenner को lip kit चाहिँ so highly recommend you this one Look at this so pretty look at that red color guys love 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 look at this guys it is so beautiful and lovely today I just can't wait to go outside and chillax for a bit. So guys, ajala yati nai. Thank you so much for watching my videos. Please make sure to like, comment, share and subscribe for more and hit the notification bell for more updates and when you are done, please type done below so that I can know you guys have liked my videos or subscribed to me. So yes guys, thank you so much. Bye.